pali mitundu ya akazi 5 omwe ngati simuzitenga bwino posankha. Sikuti mumangoluza moyo wanu okha, koma moyo wanu umakhala pa mavuto moyo wanu onse, ndipo kukhonza kumakhala too late. Apatu sindikukamba za kukhumudwitsidwa chabe muzikondi, koma ndikukamba za mtendere wa m'maganizo omwe simuzauonanso mpaka kalekale. Musayiwale, kugwa mchikondi umakhala wapereka access ya moyo wako. Ndiye zimakhala zovuta kupereka access imeneyi kwa munthu olakwika mosataya nthawi. Akazi oyamba ndi ma attention addicts. Awa ndi akazi aja omwe amunawo ndi audience, amakhala akupanga spend nthawi yawo yambiri pa social media, azichemereredwa ndi anthu osawadziwa, aonese zomwe avala, komwe anali, ali mchikondi ndi ndani, akumadyanji, mawa akakhala ali kuti. Awawa amakhala akusamala za maso a anthu osawadziwa osati amunawo. Mukakhala muli mchikondi ndi anthu awawo mumakhala mukupereka attention yanu, focus on them, koma kwa iwo zimakhalabe zosakwanira. Inu busy kumuonesa chidwi chanu kuti asaonenso ena, kumaona ngati mukupikisana ndi mamuna mmodzi osaziwa kuti mukupikisana ndi gulu losawerengeka chidule, mukupikisana ndi dziko lonse lapansi. Amakhala wanyamula amuna dziko lonse lapansi, andalama, anzeru oyera, onyezima. Akaona inu mumakhala ngati ndikafolowa chabe kake. Ndiye chilungamo chake nzanga ndichoti kulibe mamuna anagonjesapo internet ali ndi ma followers 93,000. Ingodziwani kuti inu muli gulu la 93,000 imeneyoyo, ndipo zabwino zomwe mungamupangire zizangokhala ngati mwapanga like chabe. Mnyamata nzanga, mpaka woweta sititenga wantchire. Tsiku ndi tsiku azikangokudyerani mpoto inu kumapirira poti anthu akumuyamikira kuti ndi mpaka opepa. Mudzayamba kuona ma private moment anu ali a public, ma memories anu onse ndi target ya audience yake kuma strangers. Pomwe nthawi zonse ukupanga za iyeyo, iye amakhala ali busy kupanga zoti asangalase audience yake. Ngati musakukhulupirira ndi kukamba apazi omwe muli ndi akazi omwe akumapanga drive social media, yelekezani mwauza apange delete mapeji awo ngati akukufunani beni, ndipo mutazandiuze ndinu ngati mungazakhale nawobe. Gulu la akazi achiwiri, awa ni ma gold digger. Akazi awawa samakuona ninu, amaona zomwe muli nazo. Ndiye olo muli nkhalamba akulolani, olo mutakhala simmasamba azakutchanibeni hane, iye nkumapilira bola zomwe akufuna zipezeke. Zaka nkumata, inu nkumaona ngati ndi munthu wabwino poti zaka zikupita. Tsiku ndi tsiku amakhala akupanga study wallet yanu osati mmene inu mulili. Amapanga value lifestyle, ndikufuna nditapita kunyanja, zokamba zake nzopanga spendi zokha ndipo ngati simupanga izi samakhalapo, amakhala akulankhula zambirimbiri. Ndipo chilungamo cha anthu awawa ndi aja wina akapanga ofa zochuluka ndiye kuti ndinu history. Chomwe amakhala akufunsa ndi za plani ya mayendedwe a weekend kapena zogula za month end, osati masomphenya atsogolo lanu. Kucheza kulikonse kumakhala kwa zomwe mungagule osati zomwe mungamange. Brother, mawu osapyetira dziwani ndinu credit card yomayenda ndi mapazi. Gulu la akazi achitatu omwe simukuyenera kutenga ngati mukufuna mtendere wa mumtima mpaka kale ndiwo akazi aja amapate. Chomwe iwo amakhala akuganiza nchachisangalalo tsiku ndi tsiku, madrinka abwino, macheza ndi anthu osiyanasiyana. Moyo wake anaukhazikisa zoti azidyeratu osati mukhale ndi tsogolo. Attention yake anayika pa zomwe amazikondazo, ndipo olo atakuwuzani kuti dadi tiyeni kupate, sikuti ndinu mukukamusangalasa kumeneko kwayi, koma anthu ndi zomwe zili kumene koko. Inu mukangokhala walete chabe yoti uzikatulutsa mathupi. Awawa ndi ena mwa akazi aja oti muli nawo pabanja koma akati audibe mowa. Inu mwalezera, iwonso alezera, koma iwo ndi omwe akukunyamulani kunsana. Chandimwesa ichi ndichisamale mmawa chizandimwesenso. Chokukambatu za aja akazi oti kusuta mowa ndi zina zozunguza ubongo amazikonda. Awase akazi oti nkukhala nawo mwamtendere mpaka kalekale. Nthawi zambiri amangokhala pabanja poti kunalembedwa kuti mkazi amakhala pabanja.
ndipo kwa iweyo ndi security guard chabe oti uzimutetezera. Ndipo choopsatu kwambiri kwa akazi awawa ukangoyerekeza kubweresa mavuto imasanduka nkhondo yoopsa m'nyumba mwanu chidule amaswa size makani. Ndi ajatu mumamva zoti awadula maliseche ukwankolo anu. Pomwe ndikupitirira ndi nkhaniyi panganiko ni like kwinaku nkumapitiliza kuonera. Gulu la akazi ena ndi gulu lija la akazi ozigomera. Akazi ozigomera ndi akazi ovuta kukhala nawo pabanja kapena pa ubwezi kamba kuti chomwe chimayenda mmutu mwawomo ndi choti iwowo ndi okongola ndipo amafunidwa ndi anthu ochuluka choncho kuluza inuyo amazimva zoti wina atha kumutola fast. Pachifukwachi chansi chonyengezera relationship chimakhala chochepa. Mukamulipira kapena kumuzuzula amakwiya ndi kulankhula zochuluka. Iwe ndiye mchimwene bize kuzikhutula ndi kupereka chikondi chokwanira pomwe chake nchoyembekezera kuti ukapanga mistake akuthawe. Ndi zija amapezeka zifukwa zaziyi koma ati basi sakulifuna banja. Uzimva chimafuta kuwala ndi aja kungotuluka chiphuphu koma bize kuyenda nacho mzipatala ati aoneke perfect always akhale ali wali. Mzimayi omalizira yemwe si wabwino mu relationship ndi mzimayi okonda za baba. Mzimayi okonda zinthu amaoneka ali mu relationship nanu koma amakhala ofuna nthawi zonse akuona m'midaliso ndi amakhalira kumaona malisani azimuna omwe ali otsekula nkumaona zomwe zabisa mmene momo. Inu mumangokhala chikwangwani choonesa iyeyo kuti ali mchikondi koma kumbuyoko akumafuna kuona za makaniki za aphunzitsi za eni shop madalaiva sikuti amakhala akutsata ndalama koma aziwachotsa nkhawa kogona. Ndiye mchimwene uliko akakuona amangoti awa sakundifika ndi kiki yawo imodzi okhagwa pansi tulo mikonono mpaka kummawa mkazi masotong'o osagona tulo kukuyang'anira ngati utadzuke utalimbenso kachikena. Iwe bize kumati kuti koma apa ndaonesa zinthu komati ati basi kodi mumatopa ndi chani. Saiko ya akazi awawa ndawafotokoza apapawa mukapanda kuwatenga bwino amakuperepesani mmaganizo nkumazifunsa nokha kuti vuto ndi chani. Munthu ndikuyesesa kumukonda kumupangira china chilichonse koma zikulephereka. Ingozi wani munatenga munthu osayenera kukhala naye mu relationship. Imagine inu mukufuna kugona ndiye mukufunikira attention yake koma ata ali busy kaye ndi ma followers ake pa Facebook. Simukuona kuti inu ndi mmodzi mwa ma followers ake chabe muli pamenepo kudikirira sangalase kaye enawo. Ndiye ndi chifukwa chake aja mumawatsata pa social media aja samakhalatu pa banja. Asakunamizeni kuti samalifuna banja. Banja ndi chinthu chokoma ndi chabwino pamaso pa Mulungu koma ndi ndani atakwanise kumulesa kulumikizana ndi dziko lonse kuti azilumikizana ndi inu nokha basi. Bwezi nditakutchulirani mayina awo onse a anthu omwe sangadzakwatiwe anakwatiwa ndi social media koma vuto mayina awo sindimawaziwisisa bwinobwino ndikazakumbukira nzanena koma ingodziwani saakazi okawayika mnyumba olo mutakhala ndi ndalama zochuluka bwanji. Ndine Dini Studios ndipo ndizabweranso ndi video ina ya akazi inso pano oyenera kuwagwirisisa osayiwala kupanga like, comment ndi share mwina ajawo nawo nkusintha khalidwe ena nkuwatolako.